ULwesithathu ovusilanga lamayeza. ULwesithathu kaloku makafane nabanye ooLwezithathu kuba rhoqo ngoLwesithathu sincokola ngeyeza okanye amayeza. Yeza okanye mayeza lawo athi abe luncedo phakathi kwala makhaya ethu, ukunceda thina okanye ukunceda la makhaya. Namhlanje ke sincokola ngelabatheka, African potato. Phambi kokuba sincokole ngelabatheka, mandikukhumbuze ukuba wena ongekamcofi usubscribe, yazi ukuba ininzi into eza kukuphosa kule channel kaVusilanga. Nanku ke umbuzo, kuba seniyazi ukuba siqala ngombuzo. Ingaba wakhe wayisebenzisa na ilabatheka? Ukuba wakhe wayisebenzisa, yakunceda na? Ilabatheka lena liyeza eliligaqa eliphuma phantsi komhlaba, abathi ke abamhlophe balibize ngokuba yi-African potato. Liyasetyenziswa ke apha phakathi kwamakhaya ethu, lisetyenziswe lide lisetyenziswe naziihagu, kuba kwindawo enelabatheka uzawubona kugrumba iihagu ziyitya. Umbuzo ke ngokuba yenzani ilabatheka? Eli yeza lelinye lamayeza ayindumasi, kuba nalapha kumaziko emfundo ephakamileyo lixhaphakile ukuba ibe lelinye lamayeza ekwenziwa uphando ngalo. Laqala kaloku eli yeza ukuduma ngelaa xesha kweli lizwe ayengekabikho amachiza alwa nentsholongwane kagawulayo, ii-ARVs ukutsho. Ngelo xesha ebesithi xa umntu egula sesi sifo, sibe ke isibhedlele singenancedo ke ngelo xesha, umntu asuke aye kuvusilanga waloo ndawo ahlala kuyo, apho ayethi umntu afike enzelwe ibhotile. Le bhotile yelabatheka idume ngokuvuselela amajoni omzimba. Bathe ke abamhlophe xa beyibona le nto ukuba iyinto edumileyo, baqalisa ke ukwenza uphando ngayo ilabatheka. Uzawuthi xa usiya kwikhemesti elapha ngakuwe, uzawufika zikhona iibhotile. Apha kwezi famasi zesilungu kukho ezi bhotile zinelabatheka ibhalwe African potato. Uzawufika kukho iipilisi, kukho iicream, njalo njalo. Ithi ke le nto ilabatheka lena ayiphelelanga nje ukubonwa sithi, nabanye bokufika bathe nabo bayixhumela ke le labatheka. Siyisebenzisa ke thina bantu bamayeza ngokwezi zinto nabantu abamhlophe abayisebenzisela zona. Xa bekunika iyi-cream bayenza into yothambisa. Nathi ke bantu bamayeza esintu siyayisebenzisa ngolo hlobo lokuba ibe yinto ozawuthi uyigube okanye uyikhande ngelitye, uyithambise kuloo ndawo efuna ukuthanjiswa. Iyangena ilabatheka kubantu abanamathumba, kubantu abatyhafileyo, iyangena kubantu abagulayo, apho ufumanisa uba umntu akaphakami ebhedini. Siyayifaka ke kubantu abanamabekelo. Ininzi nje into eyenziwa ilabatheka ngokwezempilo esingazukuyigqiba. Siyaphinde ke thina bantu bamayeza siyisebenzise ilabatheka nalapha ekuhlanganiseni kwizinto zobumdaka. Uyayifumana ilabatheka kumntu owenza iyeza lokubulala idliso. Iyangena ilabatheka xa sichelayo, iyangena kwiibhotile zokuqinisa, iyangena naxa kuchelwa apha emakhaya, kuqiniswa amakhaya, kuhlanjwa iimoto. Iyangena xa kuyolahlwa isilwane, abantu balahla izilwane. Masiyiyekeni ilale kaloku mabandla kaQunta. Siphinde sidibane ngoLwesithathu olandelayo apho sizawube sincokola ngelinye ichiza. Makube chosi ke kube hele. Camagu. Azotshabalala mabhongo lomhlaba, azotshabalala mabhongo lomhlaba, azotshabalala mabhongo lomhlaba.